pou anpes Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer so dawa. Alor bann koufar finn opoz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam par zot parol. Alor sa pa finn marse, zot finn esey fer li bann propozision, sa osi pa finn marse. Alor lerla zot finn koumans persekit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fizikman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo finn et intimide akoz Allah subhanahu wa ta'ala, lepok kot personn pa ti et intimide. Mo finn et sibir ditor akoz Allah subhanahu wa ta'ala, lepok kot personn pa ti pe sibir ditor. Finn arive ki 30 nwit e zour finn pas lor mwa, pandan lakel mwa e Bilal pa finn ena okenn nouritir pou manze, seki normalman enn kreatir vivan kapav manze, exsepte kiksoz ki Bilal radiallahu anhu ti pe kasiet anba so lebra. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe gagn nanye pou manze, exsepte seki Bilal radiallahu anhu ti pe kapav kasiet, koumadir bann ti zafer pou ki bannla zot kapav manze. E koumsamem Uqba ibn Abi Mu'ayt, li finn deza kras lor figir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e se limem ki finn pran linteryer d'enn samo e li finn zet sa lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pandan ki li ti dan sajda pre avek Kaaba. E bannla finn deza bat Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ziska ki li finn tom san konesans e disan finn sorti dan so lekor. Anas radiallahu anhu, li dir, enn fwa bannla ti bat Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ziska ki li ti tom san konesans. E koumsamem enn fwa Jibril alayhis salam finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pandan ki li pe asize avek sagrin, li tranpe avek disan, apre ki bann abitan Makka finn bat li. Alor Jibril demann li, "Ki ariv twa?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Bannla finn fer sa, e zot finn fer sa avek mwa," setadir zot finn bat Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahal, enn fwa, li pe anpes Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer swalat e li dir li pou pietinn lor likou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pandan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou fer swalat. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li. Kouma enn fwa Abu Jahal li dir, "Eski Muhammad so figir pou kouver avek lapousier parmi zot?" Alor kikenn parmi bann koufar, zot finn dir wi. Alor Abu Jahal finn dir, "Ser mwa lor Lat e Uzza, si mo trouv li fer sa, setadir si li fer sajda, mo pou pietinn lor so likou, mo pou kouver so figir avek later." Alor li finn vinn kot Leprofet pandan ki li pe fer swalat. Alor li pe al pietinn lor likou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me kan li pe al fer sa, depi lwin, bann Quraysh inn trouv, zot inn sirpri kan zot inn trouv li, li pe tourne konpletman lor limem, li pe protez limem avek so de lame. Alor kan li finn retourn ver bannla, bannla demann li, "Ki ariv twa?" Alor li dir, "Ant mwa e li, ena enn fose dife, danze e lezel." Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Si li ti koste avek mwa, bann anz ti pou aras li bout par bout." Alor sa se proteksion ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn ofer a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E finn ena mem enn moman kot bann koufar Makka finn desid pou touy Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor pa enn sel fwa, me plizier fwa, kot enn fwa Uqba ibn Abi Mu'ayt, li finn trangle Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avek so linz, pandan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fer swalat. Alor Abu Bakr finn vini, finn pous li e li finn dir, "Eski zot pe touy enn dimoun akoz ki li pe dir, 'Mo Rab se Allah'?" E li finn vinn ver zot avek bann sign kler depi zot Rab. Alor sa se kelke parmi bann persekision, kouma zot finn persekit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zis pou fer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam aret fer dawa, aret pratik Lislam. Me kouma nou kone, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran pasians, li finn persevere lor tousala e li finn kontigne fer dawa. E koumsa, nou pou aprann apre kouma bannla finn persekit bann lezot mizilman pou ki zot dekouraz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam aret fer dawa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.